الحمد لله. الحمد لله الذي جعل هذا اليوم يوم مبارك وختم به بشهر من القرآن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka sikki rewe pasilennerengngi nawerekki Puang Allah Ta'ala wettu pasilennerengngi sempajang Jumata nasibawai berejama. Nasaba narekko parellui ipahami makkada iyaro Juma'e bukan hanya dalam artian hari yang mulia sebatas hari yang lain. Iyaro esso Juma'e mega kemuliaan napaturungki Puang Allah Ta'ala ri lalenna. Bahkan engka riwayat rampengki makkada ri lalenna essona Juma, narekko engka mua tau mate ri wettu essona Juma, yarega wenninna Juma, narapi'mi puadai kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, seddi tanra naseng Nabitta, seddi laleng naseng anre gurutta. Aga naseng Nabitta, dakhalahul jannah, engka laleng ripattamai ri surugana Puang Allah Ta'ala. Ada jalan, ada potensi untuk masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo paimeng salawat yakkeppaha kiring pappassalama lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sewwae fangulu, sewwae punggawa, iya engkae simata de'gaga cau'i ri lebo'na tanae. Satu pemimpin, satu umat, satu imam yang tidak pernah ada tandingannya di muka bumi ini, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin, pappuang malebbikkeng sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabbicaraki mengenai dengan agama dan budaya. Tentu dua agaga iya engkae maressa massarang antara agama dan budaya. Agama fungsinya untuk menyatukan manusia. Iyaro agamae tujuanna, tumpu'na, napasseddiwi rupa tauwe sibawa puanna. Ataukah dalam bahasa ilmiahnya bahwasanya suatu penyatuan antara manusia dengan Tuhannya. Sedangkan narekko budaya, satu penyatuan antara manusia dengan rentetan sejarah yang ada. Narekko budaya, arega to makkada gau-gau iya engkae pura napapole tau riolota, seddi laleng iya engkae ri lalenna yaggurui. Fekkogi carana, yarega to makkada bateta untuk pahangngi makkada engka gau madeceng natiwi tau riolota, iyatono ripake lettu makkekkuangnge. Tentu ini akan menjadi hal yang kontradiksi. Tentu mega makkutana makkada manengka je mappakkuro. Naegana mua paccarama, egana mua rekeng tau macca, yarega to makkada ustaz, napaharang, yarega to makkada banyak orang yang menganggap bahwasanya Islam hanyalah, maksudnya Islam ceddi bawang. Bettuanna ada de'na gaga ipegau anu yang ke pura napegau tomatoatta riolo, padahal magello mato. Contoh, aga napegau tomatoatta riolo, semisal engka yaseng barazanji. Iyaro barazanji memang di dalam ayat, yarega ri lalenna haddese'e, de' nengka Nabitta nasuroakki untuk baca barazanji. Nekia Narekko ipojiwi Nabitta, seddi to appalang, nalise'na barasanjie. Narekko tumpu'na barasanjie, ipojiwi Nabitta ri lalenna, nasaba salawa irampe. Narekko salawa irampe, otomatis ipoji Nabitta. Narekko ipoji Nabitta, berarti mario marennui Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Kemudian, narekko losiki pemeng mabbicara mengenai dengan kebudayaan. Onnang ri lalenna ayat iya engkae urampe nennia hadis iya engkae ubacangekki, engka tu irampe makkada, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya segala perbuatan, sininna pangkaukengnge, binniyat, de'gaga leppe'na fole riasengnge niat. Nasaba narekko weddikki mala kalebarakeng makkeda niat itu bagaikan wadah, seddi attaro-tarong iyaro niat e. Berarti namuni makkada de'gaga pale iyonroi, bettuanna ada andeka de'gaga masiji ri lebo'na tane na massempajakki na niatta ri Puang Allah Ta'ala, tette riaseng sempajang iyatu. Iyamero resaki makkekkuangnge. Saya bisa berbicara begini dengan realitas yang ada. Jujur makkada makkekkuangnge sudah banyak, yarega tu makkada mohon maaf, sudah banyak orang yang menganggap bahwasanya dengan adanya budaya dan corak Islam, narekko engkana naggurui selleng, naggurui alena magguru ri sikola agamae, mabiasani tu napassala padanna rupa tau. Padahal anre gurutta, kalau tidak salah anre gurutta Kiai Haji Yunus Maratang di Sengkang, di As'adiyah, wangkalinga anre gurutta makkadai, iyapa mupassalai tawede, iyapa mubarani passalai tawede namuaseng alemu cocok, narekko mulle pappatemme'i 300 kitta gondolo. 300 kitta gondolo naseng anre gurutta makkada iya, iyapa nawedding mupassala tauwe. Na makkekkuangnge aga? Kumi bawang wedding jaji makkada hanya di HP-nya dia lihat. Wedding jaji makkada kumi bawang HP-na runtu nabukka-bukka tappa langsung engka naruntu kuro. Engkana tau nita beda sibawa pahamna. Napassalani. Oleh karena itu, idi narekko loki pahangi makkada di dalam konsepsi manusia Bugis, idi tau Ogie, tentu pada ipahangi makkada idi teppe'ta mega tu. Nasaba idi tau Ogie liwe egana, maksudnya kebudayaan yang masuk. Makkebettuangngi makkada idi tau Ogie sogiki ri tujunna teppe'e. Nasaba mega tu yaseng teppe'na idi tau Ogie. Engka riaseng mappassewwa, engka yaseng massompa, engka yaseng mappakaraja, engka yaseng mappakalebbi, engka yaseng mappiara. Lima memenni natawede, yarega to makkada kalau kita ingin bahasa Indonesiakan, iya nissengngi bahasa Indonesia ta ceddimi bawang, yaitu yakin atau percaya. Nega idi Ogie mega. Engka yaseng mappassewwa, ingga wedding passewwa sitongenna. De'gaga laing wedding ipassewwa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, engka yaseng massompa. Yasengnge massompa iyanaritu menyembah, yarega to makkada massompa ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna ada wedding ri Puang Allah Ta'ala mutlak. Yarega to makkada wedding mato ri padanna rupa tauwe, bettuanna ada engka yaseng massompa ri padanna rupa tauwe, nasaba engka tu maderri kubottingi tauwe, iriwerengngi ise'na wala soji nasaba aga yasenna ise' sompa. Yarega to makkada sessu sompa. Jaji mappakkoro itu massompa ero. Yang kedua iyanaritu mappakaraja. Aga wedding ipakaraja idi Ogie? Padatta rupa tau. Padatta tau ripancaji. Iya maloloe sibawa iya macoae. Iya macoae lao ri maloloe dan lain sebagainya. Yang keempat iyanaritu mappakalebbi. Aga wedding ipakalebbi idi tau Ogie? Aga wedding ipakalebbi? De' nalaing iyanaritu padatta mato rupa tau, baik beccu togi, yarega maloppogi, sogi ga de'ga nasogi. Yang penting atas nama kemanusiaan, maka sikira-kira wajib i untuk ripakalebbi. Yang kelima iyanaritu mappiara. Pege tosi yaseng kepercayaan dengan mappiara, iyanaritu yasengnge mappiara, iyanaritu rupa tau sibawa anu yang engka ri awana. Aga bettuanna? Bangsana olokolo'e, tumbuh-tumbuhan, yarega dan lain sebagainya, itu masuk di dalam aspek memelihara. Oleh karena itu, itu yang harus terlebih dahulu ipaham idi makkada di dalam manusia Bugis saja engkana lima nawerekki, yarega to makkeda napallempurekki tau riolota. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo paimeng narekko mabbicaraki masalah agama. Tentu narekko mabbicaraki masalah agama, wedding mato tu rita makkada budaya aga yang engka sikira-kira sibettu sibawa agamae. Bettuanna ada budaya aga wedding sicoco sibawa agamae. Karena seperti yang terjadi di beberapa kabupaten, yarega to makkada di salah satu kabupaten di Sulsel, engka kuro budayana iyanaritu budaya siuno tauwe. Narekko loki pahangi makkada apakah budaya itu sudah cocok untuk zaman sekarang? Tentu narekko loki mitai de'na nasipato. Wedding jaji makkada narekko semisal di dalam dua pihak kelompok yang bertikai, yarega to makkada engka dua tau massasa, narekko de'na nulle runtu jalan tengahnya, silahkan ke pengadilan. Yarega to makkada silahkan mainkan di meja hijau dan lain sebagainya. Jadi makkebettuangngi makkada ere agamata, yarega to makkada baik agama ataupun adat istiadat, budaya ataupun sejarah itu, de'gaga salah pole ri ajaran agama sellengengngi. Tetapi dalam artian tergantung pole niatta, yakkepa batita pegau'i. Nasaba makkekkuangnge megana irita makkeda, semisal engka naita tau berteduh, yarega to makkeda maccinongngi ri yawana aju-kajungnge. Yarega to makkeda nasaba iyaro wettu mafella ladde'i, massempajangngi ri yawana aju-kajungnge. Nainappa engka to mitai teppa mette iyaro tauwe ri makkeda, "Ih, syirik iyare." De'na sipato'ki puadangngi tauwe makkeda mappadduai. Nasaba yang pertama-tama ipahang makkeda, aga jolo passabarenna iyaro de tauwe de massempajang yawana pongnge. Narekko semisal de'gaga masigi naruntu, ya dibenarkan. Narekko de'gaga naruntu tempat untuk beribadah, ya ipaccucu'i. Kemudian yang kedua, aga to kira-kira passabarenna iyaro de tauwe de nawedding yaseng syirik? Tentu idi iya tau puadangngi makkeda syirik iyaro, haruski terlebih dahulu taniwi ero lapong tau. Makkeda aga passabarenna massempajangngi ri yawana ero pongnge. Nasaba pada dasarnya ipalesui memeng, innamal a'malu binniyat. Sitongenna sininna aga-agae pangkaukengnge, de'na leppe pole riasengnge niat, yarega to makkeda pole riasengnge tumpu'na. Makkebettuangnge makkeda, namuni semisal ko metto yawana pong aju massempajang, nekke narekko niatna ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah diterima ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancajie seddie kesimpulan pole ri lalenna iye wettu mabbarakkae makkeda, sitongenna ritu idi, yarega to makkeda umma sellengnge, engka napagguruangekki anre gurutta makkeda, al-muhafazatu ala qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Al-muhafazatu ala qadimis shalih. Engkaki simata parakaiwi anu iya engka simata engka takkappo pole to riolota narekko magelloi. Wal akhdhu bil jadidil aslah, nennia itarimawi anu iya engkae baru narekko engkami mappadeceng lao ri idi nennia lao ri to egade. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qauli hadza wastaghfir, innahu huwas samiul alim.